Bokajan Police Station angkang keparlo Amrajan Kosari arong along edon ahem pini adap porphai kep apor malom menmen pangthekthekthe ame kethurvur ajok hem me chopidetlo. Non malom nithom phli malom arni keso pen kekreng ang ahut edon ahem menmen pangthekthekthe ame kethurvur ajok hem me chodet. Bangso ajok tebok terai atum thekdun longsi tongsekot pen Bokajan Fire Service atum aphan birta pachini ponsi Fire Service atum adim paledunsi me pame ponlo. Kopai keme hem me kecho ahut aphrang pen theklonglok ajok apran abang chepajok ponlo. Sita hem along hormu anke nahok thailo. Halapu Bokajan Police atum penta birta arjulongsi adim paledunsi alam kachini pameji aphan karju asai padobomlang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.